tamma get ka kano gogo da fala gumshana gogo da fala udumalana suma aura tamma get ka ki anna manda din kalabu bubinge kokidi kaineke bubinge kasnana sanna makidi ke bubinge si anna makida moalle gin inket kamin ko wayni odis mabu ajingi anna la gala ki mesi aneneke anene makalla kale sani da anga dingit kaineke gin ka kuita mo anna gata sina anna kasrona sin ka kuiti ke bubinge gin saningit kasana am sabatasi tamana kristo akid ka ko ke kata auri kaudana si kafali nasi ditgin kafali no alle tamma inkidi bu kafali isma ade abhena mo inkidi ai kaudangino kalas eish kamu ko sherbu bies ange kesa sumsapata asbe inga kaudano be ai masulut kason ai data kason kimesi ai kaudan kasono besa tamma gogo da fala gumshana gogo da fala udumalana asmabu ajingi arta fazer tati kutkutage uno asasi ki anaura nasika kono uno kin nabinna ki na fekida ki gane ki abulanga bu jarbe ngona mala nami ngona mala okfekida me nantike idokfekida me nantike ifekida mauro enkrano gin ifekida mauro enka besa galle arta kartesi I think so galle kontalle ulanga shuka nantike mermeren nanti mabu inka ifekida no inka ni ifekida ma sumabu ifekidama auran koske ifekidama auran koske ajingi aristona kamala gogo da fala gumshana gogo da fala udmalana sumabu bariye gogo da falo ke dia bariye fogadmina me annauro ke dia bariye kitab ke dusanki misham auro ke dia dittigin bariye siko angadi kinola ma datan koske bariye amane gogo da fala yesu kristo ngande kafalino yesu kristo gogo da falo asigin yesu kristo gogo da falo asi inka kalle ni kibu ka ko feke dangino inka kalla douglas kishamanno ka ko feke damma besa tamma mechem annan da kasasa nan ko bin naynike idukuna bingal ko sharing al ka foda nan ko bin naynike ajingi bijin an kisham sabatasi ko shera ka feke danasi annan makidike kime generation ka feke danasi annan makidike generation asikin inkidi kafe ke dangino besa taka ko goshana generation anda ina lawan ni shogon mo ani alidrom ko shero asi inkidi ni fe ke dang besa ani inki gon ki lawnum gisheya farkas lak nunas kemenina gum chance mudatu anna le koski gum shandiashno faraka gum shandiashno udmal ki shamma gum shandiashno nibinni ki autulenni ki kisisi udmal no lamma data wana butamma kitab kedu sankin ke bare kin kantiki batulingat ka kaska dengeni ke bare mi koske kitab kedu sala kitab gogo de fala gumush ki gasmana gogo de fala udmal ki kimana wana bu meti gomme fayang gomme me kusiya bu bingena le laina la kawaki aktit godi me ka kusiya shom makalla bu kitab ke dus mene anda fash chanen dikin ga kapsi kagi da godi mala kitab ke dus kaine ya bu binges anda fash kishana aisi kogoshin sham sabatas kitab ke dusa olekin ka shaga falia gum shan sumudatwa kimer kishan sham sabatas kitab ke dusa bu binge kadar mang henam sabatas wana gogo da fala gumusha kigasumuka Smabu apostole minaminta shebnas konsate apostole minaminta shebnas konsate mintiksha shebar salenkin shebar kontalleta na kitabu na kadar manga wana badasiki udman nos kigasum ko aymini mala kalli fege de olobesa wana kantinge henike ki asati kishano waki inkano no kimesamo dina amano waki inko la samo di kashu ko feke dasma gogo da falin kanu kime samo di kashu ko feke danwa sine ke bare ne akubino ke ime bariye gen akubino ke miki gommal ko wena gumshiki ma ok feke dan ko feke dana udmal ki kim ko i feke dana feke dana tamma kanting henike asaro wene annas kisha wana buski apostole minamin chevnas konsate
shebar saleki nak dangama aboket mekosketi aboket tedi ya anna mshon tadi yani da amen amen ya mekosia sayen kaso mene damde natike andmai damma wana ba posle minala andin Yesu Kristo kita bunak danga akesuna Alexandria suka ala koshi kitoma Apollo ko kitama Yudella Efeso tikiti uno kitab ke dusa mai do kosas kitikema aure ele tikinama kandea andin tabil kosaske ashirmamuna tokoma Yesunga keko kisaske okodan sumishayana unitikema Yohanne dusho kitaki uno idroski Yude summa dawagala kudan kibinki ide preskilla ki me aquila te omitika mala itiat mikiki anna tabila ashinkimu andamuke koma misasekis inna kena Apollo fash katake ashirma tokuma sumsabatasi no uski gas gosma akubina unutkafari hena maikine labar mina no dia Paulo noski gas gosma evangelana Apollo noski gas gosma evangelana andangate mukfuru ma ko furelloka Yesu Kristo budia mitimika mashir melloka dikimes ka furu mashir moko adia mikusi mashir muana unoka gin mikinasi bariesi nalle datel kabning henike kelle ay kabningino akeda evangel sana akeda cristiano ke kaskalko akeda evangeliste ko shamoke si au sanoke si kinena suna gin kitab gedu sala busum latto ko simaba abnanti mekinella kolata mashir masoele ko evangelist en suma le definition na church history nikida ya definition inga andel kinike evangelist en suma datwa gen Kristo ello kana keto amma bu Kristo kibinki kamaka bubia laga bubia takaski evangel kasasana si masulutwa akubine bubio kes kaso gidita ke kinato amma ishomme nangi henike nalle ashir masako ekken kakame kinella Kristo kabinka kamala ekken kakamwa laga bubia tkali kashana si evangel kudur tande kime kabinka kamwa kime ka fekdamwa si kime kabinka kamwa ekken wena kabinketi la wetangwa wana bu nalle Yesu Kristo Mateo shebar konsate shebnas konsate ki shebar kudgos mala eisha auki masulutu bi apsi kasokeske lagal gishano kuyala masulutu bi Kristo sikosoke wana gadino alle na buno Kristo asasa mabuita akubin bubi meninda dar kan summe abishan summe adigishan summe elan summe aiba nainike summe ka bubi askoso maiba bubi nge kaki gadin da aiba nano dia evangela aiba bubinge kainike mingankin hadina mingankin Kristo kaso buontina Kristo aso masulu tekkeno ashino dia ashir maso emme Kristo aso me ekkeno ashino dia the great mission sumwa gadi ki kaudanas kaso mwa wena bu inne kena me Yesu bi mikko mala Yesu mi mo gomala bariye yude ne kena ide bariye asase wayna gamale rok malkito ma wayna korinto ko synagogue la asasan de rok malkito ma Apollo wayna ki Cecilia godia yude ko iwa angad ko same mantia iwa burken ko shamette ko sibu yude aga sal gomuni ingalli kina to akidrona Cecilia sumsukala fille Stefano si ko ya fammo Cecilia dine Yuda dine mo ya fammo wana bunne kena ko sasa andal kitoma Apollo uliana yude or kumal kitoma synagogue kal kitoma ka anda gin bariye mikki bariye masulut miniki enga angan summa bu misana smikama evangela bariye smikam dat miniki evangela kudurt miniki banjel sama unasi English anwalle ka kida ya fillay New Living Translation smalle nagda gona mala bariye sama masamo do jiniselloka bridging boldness ke gudurta anda samonke bariye lo kuskolatana Paulo samos malana wayna ilana genene message ene ko bold kishaki ke shugal ki mala wayna sinkatris ki feke dano Paulo ki akubine sinkat ki feke da besa asra wayna annas kisha tam wayna kantingi henike kime not kakanoa farke kishamo gumush kishamo amme kime not kakanoa udumal kishame banjeloa
na dingeno samo dibu kella kofur kisham sha samo dibu kofuri kantim kishaya leka ko asi ko fani ki ali fe gedana madina kime samo dimwa aishi besa kabani kisham sa patasi ai samo nano de ko kelensi ai naudna sono ife gedana aur nuda be waisizi farki kishala sune evangelam be ko asi ni shomo kabinketi wana butama ne kebare ne shugankin kabinki ski evangel amano aki inka besa kako samo di botikanga mantia ki komandala ai ka shanda di kime ekkenena samo di mana ai ka shanda di besa wainana kabininga wana bu tati nagida ma ko kala apollo yesu kibinki kana si au ki yesu kitikena skimini mwa kai sasa mabumme unu fane de meid kitkem sapatasi amni da bukolud kinike yesu kintinasi amni da bukolud kinama fane da ataka yesu kristo yuden kin kon kishamana itakke ide yomana itakke gin yesu kristo command ya kon kishabesa itikemme unitike man koshia yesu kristo koshi tankin kodushiyata apollo itike man koshia yesu kristo kodu nan koshiti yankin ya shikide kudmal koshima bethlehem no koshima amni dua yomoa itakke kodu shema itakke kodu shepata sikin yesu kristo ai kishabesa itikemme apollo wana bu apollo no skigasuma evangeloa yesu kristo koshiti tankin yesu kristo nkata kodushi ya yohanne udushe mo atta itike man kosi yaske kitab kedusa yohanne dusho kas kimsi itike man kosi ya yohanne dusho kas apollo na no skiki na kobinki kristo yo ki kodushe ma itakke uno no ski gasmoana e malena apollo kime ka kodushe me aishingi itike me atile wana bunne kena aiki minno dia inna evangel anda koshitankin yesu kristo koshitankin nkata der yordan subala kodushi watti kitta kenne kena inna nauskiki evangel gaske evangela nauskiki kinka inna yude amnin ko ina mo yude ishke mo yude yono ontiki okubnin ko kumasi unugin ko binke awro asikolu ko shimasi ko binki ibinki kurfiala atile gin kodushema yesu kristo kodushema kin otta yesu kristo damana itikemme aisi itikemme dia yudel ko simoa dia damano ikotikemo befille luka shepar sallela e ma ustabila yesu kristo to kolema de ke baro amme atile ena inna damanena yerusalem ki shamwa nitikemme benke ditta laga asasa alkabara na kotika ma nitikemme bedamme unsi kabara ko somwa wena bu yesu kristo bala damano yudan kin peski immi kishaya kelli tikemme yudan kin kishammi kishaya kelli tikemme wena bu en fanako walle apollo unu korinto le ditta yerusalem lamme yesu kristo sama kibinki islam sanena ebu biala unu synagogue ala inka le dia korinto la korinto te evangeli imme unu amni da bu kolut kiniki yesu kristo koshito alle ko kintiki ibinki kama kanne kena ottiki ki ke evangel samon gonket kitika mo kasi peske fes mo ko binki na man ko bina ko idra bu feske ne kena idra bu feski inkata evangel sama gaske tama e malleno korinto lenka kale samoso nanti me ditte gir unu korinto kin feski efeso kiki gudurta andabu samoski ayi minno ke eshepnas bar kutun opin kokke inka evangelo gujjobu evangelo gujju shamo buko asar wayni annas kisha gujja ko gin no kuludam mo ko gin ke eshepnas bar kutun ibin kikke ke eshepnas bar si yesu kutun opin kegno waynan kin otta unu yohanne dushoga kudush ki diwi kaske itkemme anan kin botta ik shanga bisa ki nalle mitar bi gomma ke bare mi koske lingo makebar mi koske ki samiwa mitike samiwa gudurti anda samos gosmua oksuna mantia sami gudurto ashima was kimin gosma datwa mitake ki
obin kokki kwa e gamma badasi itiat miki suna asaro ini annas kishabat na deroda na suniti al miki marai mibin besa inne kena egin emallen kinella inne keshem nas barne akasala kashella koske ko skeba kasha yesu kristo kibinki kama yude kasha inka legin ibinki kama anka evangel gujua kibinki ke ikeki iwa obinko kama ko binko kimena aboko teti yesu asarkite ne evangelen asi inne gumush kishame evangelena ki solis keunu isas kin keshem nas barne si utuno binko ke evangel utumal ki kama paulo evangel utumala batna udanga evangel utumala sumwa inkan kinin katabesa kasina ni sasa inkol kishangam besa inne evangel utumal ki kamena inka kino dia ottekike efeso kike na samos mwa apollo samos ki yesu kutuno binko kamat kimala ya ko yesu binko ke dittigin obinko kamwa paulo binki kama ko kalame angate ashirim ke bisme ka basma shin ko diskusi man mata kemmenke no na kudush me kudush no sma inka yohanne dushanke ayna yohanne dusha urfutas na za dita tama me bimme kane lan koskes inka farakanda apollo ikomasi paulo itafwasi udmar kino la mala ashirim ke dusis ke tama farako lemme isma ashirim ke dusa udmar ko la mala udmalo ayoki paulo ino la mala leka ashirim ke dusa la summes ke fanako alle amana bu kristo evangela udmalo samodia ashirim ke dusa sana kisnana aishingi roman kolata mo alle na to kolata no dia au tesronano korinto ikna kagda godia evangela unu anne shiba bana anne gudur tanas wena bu ene nudana udmalo nudano alle aishinonia engamme nudano fanako alle anne shiba bana anne gudur tanano kale kiya sana kisna mutani geddin sana kinike ko asis ne sanelle kinike ko alle ife ke dana kinike iti gogo da fala kabu bias shamsa patas wana bunne kena angudi kikike paulo yoki utu wasmala sanala kasumme inka kogo shamwa yesu kristo si wene koshiti yankin dusha urfutas na dash ngwamme kogo shinunu gin inna nutu bobni budea amananda derga jalal kibal ke somwanga sanni falim kishaya udmali shanne evangela no udmali na paulo inka leki kono dia galatia ella shemnas ella ki shemnas barate ka kidaya lekka fanaki kikamabu evangel udmala fedok fenkni binni kam sapatasi kabu bias koso kata fensu nunamme ni binni k fenun fedo alle fanak ni kan data annette fanak ni ki inkan kinin kattano kauruf ki feke dana abanda kamalene kinella paulo kitab meg dago mea kristo udki iwi gasma aurella ko gin tamata ko ula tamaka ko ngati komandala ula tam ko fek da rapture kudama nanonia eloka unupa olkiloka rapture ula ka fek da transform ka kuminki gadinga suma kudama nanonia paulo an harele odam na urana kristo ayni udkoski wi gasma urasi ne mistirena ishan kishake sa posre chimna bara sasku son datandia gin paulo sin mistirena kishana skimni mo arabia suka la galle satte kristo te goski ikame evangelo ummi ammes kabana come evangelo anna ini yankin kristo ini yankin ayyam asasama nakeske tammenka kisasano unikono ande ke malena paulo sukua kemia giddin modan koske pachan koske auran koske koyan koske aishinonia unikinoa kauru kufeke dana unikinoa osame kisladana unikinoa kobini nina mambe no simua na besana enuleni tikena evangela nte unikinoa paulo ikinoa wana bu abale ulanga nataki amana mangera na kusingatekeya kodanga kinaka toanga ulibini mkshafsi bagno sungano annaki wasara kite wana paulo iki gosme evangelin kano tamma kime ka ki godime evangelin kano
dia kimesi farke kishano angudan not kagat godime evangelan koske wone evangelo ashino dia leka annauro ko nankini ki nude ya evangel kinni ke yama annaura evangel amme annaura woini od kasonas kasom kitaban ditta innan kinni kana evangelan koske annaura kinni kana evangelan koske gin udumali yamme annaura esasa nan kosiya inkenki Cristiano woino nun bese esasa nan koske tabil ke tunan koske kagfek danan koske gin inna nasi nonia Cristianas no furni jamasi woino ke sona no furni jamka si tabilin kaganu bese esasa na annaura gin kofur ki shamma ko adira annauri tikemme inna annaura na to kokuwa na zeni sasa no Hola, ¿cuál fue su vez? داني يا ولا كل فسك ما افره كفاره ya meti konkret tama يا اني ده انا مش ودي waina kasi na aurena to kokuwa nasi annauru nukola tamoaske inka fogat susasi ama na kusho den kol kashangam pesa asasa nasi no na takalo kawana si ai singi karta kate laga ke ko annauru okdana gine nikdama ko kalamme annauru tabili kinike evangela nonu ya de ansi annaura dita evangeli tabu annaura me wana be evangela ishinonia annaura nuwana siskalandea ko anna annaura na tukuwana si na annaura na tinga konga pesa ni sasa na tabila wana be kella si efeso no nikiki annaura na sasa kini laga kasi evangeli shani unsi functionelle ko kalkiti ki gasuno adita evangeli shakishoni gin kitabena tabilikinike evangel aman kishama tabilikinike unuwana unuine tabilikinike unushasun tabile kinnake inna tabilena in kallebni kingam bessa idinna tabilena tni konutuya e malene kinella paulo ko apollo farku asamos ko kutu asmala shirke dusi oma ko kala tabilwan ni konutuya kitab ke dusasi ka ashir mabude understand kiminino وين تبلوا كيما بكيك دا مكاسي كتاب كدوسا understand منيني ngere kinnikiana kole ko ya mantia tegara chesu kinnikiana lawe tanga de kishona gin ashirmoa tabila bunoya ashirmoa tabila nonuwe ya kitab kedusa ashirmi kedusa kola tamwa ni binina idensi woinot kesona woin fanoko alle dita lagaka kishaki kidamo si ekken ko shano kitab kidamme ekken ko shano evangela yesu asarkite wana bunna tabilena ingdi kali kawangino kella uwani kishaya kella nalle anisuni kishaya kitab ke bisena si kitaki amana bu aishingina so annauru nu woini od kasonas woini od ingda kishonga mbesa ni sasa mikishaya ni kitab ke bisena unsel nafos kishonni wana bu laga ke sko gosha ma kitab samamme laga ke sko gosha ma ni kitab na ko sima evangelo evangela mano dawi tabila bukomoa bobo atan nutubu deya kitabenas understand kiminino evangela se understand kiminino gin inna nutubi binimmi shaki kitabe ki kidanu ya enenka no ya gogo de fala kitab ke dusana gin gogo de fala shi gumusha ay nantino kalas roma ki kida kella kitab nagdang en kitab osya roma ki kitab roma kin ko fur kishanen dikindikiana no roman king ko fur kishana simme roman ko latta malle ko gogo de farne mindaske no kitab ke dusala minde akin kan kino de atama
min dewa non ne kimishia ele nitike ma ensi ke furki woini od ke sono damana baye me ankin ko shako ina me kin orenni shaki woini od ni te ma ko khal woini od ko itengi henia kitab ke dusu asi nka gogo da fala bude ko asini kono tuna gogo da fala ni kono tum kishaya gogo da fala bu woini kitabat ni kono kishaya kitab ke dusu iki dayana ibnina sho sunni tur kitab ke dusu te moda kutana ko kele nanna ke kifodana kitab ke dusu anki wana gogo da fala amano ankano dia ene kena yude kallabu ene ule asina fayas ke so bosum ko asina yude kallabu amnida isha makallabu de nibnino gogo de falwa na Yesu Kristo yongas mabude nibnino gogo de falwa Yesu Kristo ishke au ki Yesu Kristo ni an nalbash ellela kobnella Kristo si okuni shamsa patasi wana nudam mishana ella akomellam ishke smabu de anutu bobnina akomasi ishke nubu isha mo akibniya uniyo ya aishingi samari to akeskere ya uniyo ya aske nasi Yesu Kristo le yo ya akobish kushano matakki wana binne kena isha mo unsi akobish kolan tabila bode nutu bibnina evangelo wana bekke ni gidano nkano fedo ko fenki Yesu Kristo bal ke soke Yesu Kristo keske min ke sokemme Yesu Kristo ta inkdi lisuna mbeda nutubi binino Yesu Kristo si inkdi kibin ke songa mbesa nutubi binina ibnina nkosia amnida budea amnida inna laga ka kusima haidena inna laga ka ina mdamana unkosi ma ko ande nifali shogorma kosi situation wa bunibinki deya bubinge haket kakana bubinge sit kakana boino del koska akumella koske smabauki illustration kokala aura budea ni bonoa evangel manti artkar chamsa batas kini koki Kristo ngata inka koshit yankin ni binki ashik sellas in ka kulut godi amni denata ni falli shommi shaya unsi evangel me attile gumushande unsi fanakin nona naik nona gen naso sma bugen ni shonoa evangeli shaki shonni gumsha attile itafkitikene hesuna idoina na kolili bu enlehenni temmi shaki ello ko nona samon kini wiya unsi evangelam attile itiken datel ko goshanga kotaf kishona agar art karte kuna mingale kello gitta samos ma bumme obin ko gomwa ena nudabu gumsha binki kabu ella nudabu gumsha binki kabu udmal ki shamala yarत करते येसुत कोलोना gitta tab yesut ko mart karte ko simme aish ingidia gogo dinga fala ko ibinki kana si urfikirab ke akatan dina no wena ko am ko ene samon ko samo ankano dia ko ker gogo shama shuke ala ene nudni shogono mo inkano gogo da fala inkano diktab ke salaki gogo da fala eish gamu sumo aki inkano Yesu Kristo ki inna urena aimin udamma ekna yomala ki bala badasi ski bala badasi tom pesum badasi kudana skibni mikini atwa aishino dia ya udmal kor ka song esum sabbatasi evangelasi ko shit yankin ki binki bali yankin kasi feda tade evangela kabinkati wana evangela anguda sama kesi kasarata wana bu nek samon ki kesi kasarta na ki mankin Paulo ko kala galle satte annor ko mal gon ki evangela ma non ka besna takna ki fena mala de ko pegitam yono wana bu Apollo Korinto kin feski Efeso kin maana sisi Jerusalem kin dadandia Jerusalem kin dad au apostole kin ten dadandia apostole kin ke sa ikfesuno anka kalibesa ginen na minti ma prescrire aki me aquilate ite tioka itiak mikes miki ki weni ko ma farako si udumala Kristo ngasama mishoki udumala mishamsa udumala mishamala ununu waski shaki naso tama akai atganange henikes sumala mishodi kitaga mishoki tama evangelas misamake wana badas ki mala mecheme Apollo ngola tanko simme gin andiki fegedan andiko bin nayniki yudik shamsa batasi itake sana kugega sunga sana kugeki malinka kali ki fegedan ambesa wana be evangela udumala ka kifedino inki dibno evangel udumala ni kifenuno annette
fana kudumar shando lam ko dia ni bin ni kam sappa to kasimme ni bin ki feske ni bin ni kam sappa to kasifenki ni mino amme abanna kurna shakeno alili kike an naura tab ni namme ni bin niki an nork mal godda maidensi ni bin niki sunga ni bin niki damane bumme lagale evangela ko kelle obin ko kanima komni ma girgir art kos gosmo elle amana be evangela ko iteme elle ki oina paraga kashame evangela no kitabat kashaka som sapatas kitabat bayani kanele no ene nudam mana ay nudam beso takke ene nifalim mana ay nifaling besa otakke no ay ashi matik wi muna nka ashi aninki paraga kashame evangelo payanka sonni ay shino dia kakane evangelo ankano besa yesu asarkite tamma kakane evangelo amano akakifeding henike wana bun nikane evangelo amano Cristo akeske Mateo shebe shebnas kontalela olle kisam gosmala togile agasokala inka ambon ko shame agasala ko shini ko shame agasala au ki togile agasala garamendes doena ko namma ko darmende shibabina hubende to shime keshas ya darma waga damni ale enni darma yitema malwa farake sonni darma inama malwa enyina tikina la udmal ke sona ide enyino wagwaki abbarabbuko urfatu ko ki e afasunasi target ya fokasunni darma target ya fokasunni within science ella lanti mala within second unu lawsuna lawa fokasunni sarti esina fokasunni mantia sartal kaiting esia ite laweti yaki enni bne bona simme darma giddite kaite moa niblenas kenyino nu darma meitenoa wana bu darmende shibabines moa aninki dato anuda mana bu kalas kosi samonun samua han nudana auroa shuka kosho darma ko yafasuna skukala han nudana auroa shuka si ifege dana si de a Kristo sho masurto ime han kodana auroa inka darma ko sarta skinyino urfat kima ko kala ena han nudana auroa inka ta urfukitena urfukifege dana urfial ko sima baiki yafaski goino shon auran de nudana fark ni shobu urfiala farkena akde kinna simme kabinkati darma suma huba suma leki huba english angala doves umburu kan summe huba gosmala umburu kan summe shikitran summe fulan summe okusima ikita mo emme ikita ma ita huban dakime katke ma dog ita huban suma that hebreola jonas hikita kita hubasi waino hubuwa adaba in kolonia wagasi itetia kotukononni kotukon adabi namme hube me kagomena man kishana suna kelle itaki kitaki kiya fefen kumulki idrom shaya hadirta sta kikiniti andab kidro ya wagwasi kifeski idi hesuna inka ishimu wagwa tagasuna sesuna waina bu eme mesha melimoa nkankino Kristo kin kosha kolike Kristo isamno limsa patasi kotukonia Kristo dita kotukoni wagwa kotukona mekame kuba ko kalkeshas bebingombe kotukonia inka huba ko kala huba ta'addirto ki mwagwa si ay mesaseleni konne ni nutte te mesasele sunni ko kala ga sunni wagwa ette ay singi laweti ala itelle kinama ndeya wena bu melia ole ko shimshino togilo ette togili meshame daur kinike togilo ette togili meshame togile agaswa leko garama ko togile tikare sunni garama inkute ana iti yesuna hube sin wena shade hubena nibinikia ite henun hubana sude bare sambatat ni gonki shukur biya ni shoki befini numulki fanatani kama bude wawa ko to kono dita
koto kononni wana bu isam gosmala date ko kanni masina abred ki shofi ki oliya ki wago asi kokalo mabuko wago asi ime kokalo nasi ime ko wago kokalo nasi me wago ime kinena asi dia ime pachia kabinketi huba wago asi kiya ai kimningino sakanko ya jikiti kingano unu itaki kimukoa gudde unu te hubo etikina mukoa ai kimningino jiki itaki kan wago kinga hubo atta binketi rawida ngwa hubo atiki hubo aini watiki dekinga hubo aini watiki denasi mona bu meliki meude ya wago le tarfo huna simme hubo aini yako hubo ya idegas ke do bu hubo heski aini atkima ko kala oliki toshima bu ibat ki valki Kristo urfia sote ko leki ime odegamia agaro ime henki Kristo to kolina sidea hubo ko kala gosmo andaki wa sarkite wana ni kanune evangelo ummi amme ni kanune evangelo Kristo gogo de fala Kristo gogo de falin kolino ni a Kristo ibal kastoke Kristo ikas peske boinamme tamma bonodano abshuka ngalanti menkin ama nodu konke ke kabu ke inkalle besa okfe gidan nantima fana ko kama bumme immediately okfe gidama immediately ashirmi washama gogo de fala no damala wana butamma wena bubinge wena kataki fedia kalisa modinoa agele okoski mingos kidamme abanamni nas ki facebook ko ade tamma betena mo abasuma ulikotika abasi Kristo si nashana sun abasuma fesunu ko wana bu Kristo gogo da fala inkan kin dibningino ko shiti ankin ya yudi kishama utubobni bali ya unsi aishino au ensi aishino besa ko asinu tubibninasi wana buena gogo da fala nasana soki komanda annaura lo goddu atta ingidi bugoti bun gogo da fala kabinka kana besa paulo gosmu atta kaska deki anna masoma bula wete kapsona nangi henike wana bu anna ekkena nutubi bininan kosiya kellasi unu mangel nikishama nena ellana barena sattena annunsi aila waskishono unu ai kishabesa nutubi bini budea kogalasi kette annette fayadi tankin ka aini abu shomaketo wake ka aini abu shomaketo wake ka gosuni esmo anna lele dalamma ko ka gosuni esmo shomaketo wake ko shoka shimalki me onatta ko mininga actinga aishingi tendency kinga segedinga mangela ta ko shoka shima ditta halala tamme wala buka ikna annette minama ka anna minnem siya posi iwiki sadalla siya balkuwa ke ka shana bora elle kinamme inka tilis ga sunan besa itkemme amni dele kinamme dina nunsi ubruna si anna ayni abu kala on musabata simme ka ayni abu aykiminno bayo ko ke to akikke gina anninna sila waski nuko yenabu fogade ni shagonmiya fogada amboba mina bayni min gonmi ni shagonmiya ida attile unu fogade kinamma bukosi ide ensike sinasi tabira artakart kiminke tabira inkinella fane dikka koke fane do ko dimi shamme mangel samana da shigit koko babu kiminke wana ko dimi shamme gin komanda ensi la waske so menkinella ikko koko bata wana shigide kudmal ko shige akune me sham sabatasi chap ko na snenge mesi wana kina ine mesi mekana ndo kopin na inike na evangele na kiki na evangele na naununa si nikano inkinella beginning kinanda de evangela beginning kiniki ending kina misasanta ta wana bukime kafuna si Yesu Kristo nkale ekonomia
shikde kudmal ko shike yude otakke ko inkalle ko be se yon chamo takke din ay kivning be soto kemme na mayikinella Yesu Kristo lawana yude wena ma yude si ma Israel si akko bishkolana si laweti ala din Yesu Kristo lawa ko damme wana bunne kena Yesu Kristo si obin ko kana shomon men kinkimini mo Israel ay ko minno inga Israel si akko bish Roma empire kina akko bishkolana si lawetia din Kristo laweta ngada wona evangelo asin shona si mano dama bedin kaso ngena msafa wana bu na ay nankin amni dikinama kolud gosuma shigide gudmal ko shike da agarbu biasi afrunas koke kello yudo ke simyoma afrunas koke yo gosuma laki attile obin ko kamme agariye nabu binga katkem sapatasi obin ko kammo ankin face mabu attile Kristo yimme obin ko kanasi wana kime ka kisamo dinan ko sia beginning kaina ngalle ko shiti ankin beginning kaina beginning wa ko shiti wasi kwasi mafardo abu oskol kinam mishya oskol kinam ardu allebu atiki kishiyaki atiki ardu allebu katubi binina unuka sasa mpatasi Yesu Kristo ime mamoa ena mangela ankin nishana si ke sadalam ko Jesus derga dalal kisongolo moa sadalam ko Yesusi ayabadu alle haisuna skimni moa sadalam ko Yesu Kristo si lagar derga dalal noskiki koyaki aunki haidi kitena skimni moa annandita aishingi kitab ke salin kale ko sunu udnomiya ese ashe kusum sate ke likenti ese ashe kusme anne hedi kisham sabatasis hedi yawena anne hedi kisham sabata indira ke frum besa aishingi mangele jiba ko ko jabidin kisham sabatasis anne ikasi windi suna skimni mo leka ensina psini kamem sabatas wena bu yude fana ko alle andiki ba kayana kin mechem na orana nauda malde agarat kar ko figidan nanti mekinella yude fana kala kebare mod momiya au ki kebare dokam ko ashkare antate au manne bare mod momiya ay komuningno elwa sikibat kifleya ki ibniya ay kimningno ibin ki agare akasala kurungu golfa muna bu agaro ay bu bi ontiki sarid ko kita bu inna abanu gusas kenki nuguse ki gata ma baraso ankin olfanki ko kala si nuguses barasal ki gata ya ime unsi sandar ko gata no ko kala mantia ki karosa agarat ko ganki na mungino inna abanu gusas kudike inna ba akaske subu agare na mungino tifo munu tana ugakoyana wana bu Yesu Kristo sina na shadi agwana feske aishingi nugusame Roma nugusanditen nugus kishamma tekemmenke unugina inene yuda nugusambe mala me ankina inene medu gonkes wana bu Yesu Kristo si aishi bunia leka laga koshit bala bumi blema Yesu Kristo si iblem balowa unu aishi bu nugusel iblena balowabu nugusel itena akuruwabu deya yudem ko derga dalala yude fane dam derga dalala tawda Roma ashkre fane dan ditta wana bu uni gosmala unse obinki attile derga dalala okimmana Yesu Kristo si yando ko yake oya gomala no ummi amme fille church history nik da gonia oya gomayo ummi asimme taka ko takke imalene kinella kaniya fani ano ko deminni unsi ko soma kurwa ashingi barabbas ko skuta gdi wolle barabbas si woni yo aymi no yammaniya ka ko ya famme ke sino na kuromme akuro itenni kaniya fani ana ni temma shasham kishama akura Yesu Kristo si ko soke gega ambor ko kala buko ma satte au mesalle kinama
attile lamu ko kale kinna mabbu ko bi ko tur ko la mabbu Yesu Kristo si oya go mabbu haydu ko so mabbu ko attile wayno gonam ko pesubu agare amma ko lattena si derga dela ko songolo ko so kusi derga dela ko songolo ko so ko biya de qu'est-ce qui chamala oya ki konia dat ki nimmabu de qu'est-ce qui cha gosum satala sho sum gasuna si sho sum mindin au sunni ma panakala maida megdaya 70 kg kishana mantia 70 kg kishama gita kina mderga dela non ko soke inkata laga badum ko oya ki tikisuna si wayno gonam ikki abnyos ki tikiske tagiskiano ko ya gosmi abu tikiski ki gosmal ko attile koni yela masmara buton ko leke ashin na de kan dana derga dela ko Kristo si kolliamme mebni bashin datena na sanapti gospel ko sa samka andi kibnina fille luganga kale kibinkira tafsina tikemegin derga dela Kristo si tur ela maiti ko ka bumme tomma Kristo koni berke sumala ko wen to mun wago si shamme Kristo koni wen ko manyiki koni waydo ke bumme wayma barase kiru konal ko tu ko soki wayma bu mete tenko ki gide osi tomma derga dala tomma Yesusi ki wayin ki uliyasi wayin ko leki osi ko ki kita kon Yesu Kristo si e malene ginella na ana ko ki mana buko Yesu Kristo si bunyuta buko ya keski bunyuta abane nana kainam konena me bunyuta on fana ko alle Roma ashkara ngade Roma ke fulle kulan kin kagida kaloya ashkare nugu santo ko dam sabata si e jiga sunni masi ashkare antate bude au ashkara mara ko shame gudurtine ina to ame fille David ngal kali kanti ko diaw David kitabela olli en ko lebe sa idrin ko champesa morke ki yamabu mas fardela la ke ki yamabu gudurtine mo ko ay ko Kristo si ko titu ko me moye kanga deme ki wene bunyita ko ya keski Yesu Kristo si jolti fon ko sho keski inka e ko kala sita ma kagda ko mal commande mantia pan ko alle pan ko ngabu kanga de en ko nenam ko na abane nana dante ka bingalu tan ko nenam ko wena fana ko alle mas kibnima masa fogadi tugu mukono wae Kristo si oya mabu adagmen ko leki oki katile derga dal ton ko songo loki wayna le kos gosmiya derga dal le haiz gosmiya derga dal le kotik ya gosmiya wa bay min fanka winos gosmiya ko en sabbate asi kibile mo ke son nintina si en sida kibile mo ke son nintina si naso otekemma komingon kama samana tishus samana dako emalene kinella samana dandama datwa kella sini kina me kenia ayana Kristo bukame man chana suna kella sini kin samana kaso nuya gudde ni ke koette something koske aina odno tanasum kokeram shukiyat kina aina minna tanasum kokeram de shukiyat kina buko disho do kishana wana bu Yesu Kristo enete gudde kin ki samanas ke somoa man nang henike gude ne tikina mo ma wana be banjelo ko asi nudano ale inna bunu tubi binasi inna ko namme atil na malamme inna kin oleki na bulala ko tuka brenke wiel sate badasi ikaspeski Yesu Kristo ikaspeski kuyabata ko gotiki idi ikaski de konga tamaki me kakanasi kime kakanasi ikaski de konga macam theology metekeya olle kadrono wagan koske kime kadrono aba gammas mudate na ko gammas mudatwa maliyake gammo ko ina minne ke yame fogado ko ina mo ko ay bayel manti fogado ko ina maliya ko sorry bayel ko minim mantia
lagane nankin irene muyo ankin ko fogamumma malia ko eskishomma ankata ime oshimo ko asila kanki kadus mabu Yesu Kristo ko ila kaski annawa ke kala kaski annasi sani bubi kimna ma ankat kishamu waga malia ke skosu kishomma eno kasi emalenoa ime na fogaditene okanda da ankata wagowa Iki Yesu Kristo ko babu. Iki Yesu Kristo bu. Ene mali yake anandela kanki kedus nuna dit mali yake badalam me lakunua. Kristo kesu ke son wagni nike. Wago alle ko ko kudur kagari sabatas ko anna ganena anankin midro ma mishina sani wan namal keski report kimninga skima. Bufulay inkale kimningno miya korinto ko tabar ma kusume Shebar baren kin binkini kita konia anna au Kristo angkatia isna masanoa iwaslewe skishokes inkalle wes chongono niya enana abano godin ankata wago alle dia emalena gamma ko au gamma okutunoa bilichat ke kidaya osila kanke ko kasod nudanni bilichata enede wago at segenni bilichani binikanoa Wena bu reward kishama bilitea keduso da gamma halala god da gamma Kristo ni kama haro da gamma gamme kusum ninna ke ingalle maliyake la kanki kokalasi wena fana ko alle digina natenia digina enette annikishette au ki annette wena bu digine gomuno wagwa Okit kolom kele gomuna kinangada. Kele oloya onki ensita kenke sonoa. Kele oloya o ay komningino en ni temo gogo do alle gogo te fenoa malia ke wena ko kala igin gomo bu ena annexete dikina. Inkalle ankata la gono bu. Imena si fana ko alle tish gogo damme artoa ad gogo dikishama sabatasi Annikish ko bidakiske na mungino gudurtu bubiyenga asare na okaskisha ankate na okaskisha nasi ya anna digini selle da masama inna digini selle da asheko digine konting hengo na ma ko kala anna Yesu Kristo nina moini odo kinting eskinam komanda fana kolle ankatino waga ensi no ko somo gogo do waga Olle mali yake udanga ke namme udanoa asara waini annas kisha ene solo ba fana ko le ankata wagala ke oitema tama mali yake oitema ankata Amen. Osi gonkide udano ena leka mali yake wagi ko enike tege deveda osi gonki kedus ko sronga ene ginin kalle digina bambarala solo ba bambarala gonkide ene kedus nunoa Anni ko asar kite nannena kaine ya namni dena kaine ya leka abna itna kamina namni dena osamangas gen na sonni masi ay kola namni dena de osamingas get kasone evangelo namni dena kimniya sella samni dikminchi yana amni do ibopu fesuna ingalle sella skinam godruisho alme wena bu wena wagwa ingalling kalime ingallingo kakame Ingalingo godi biyeso adigin kakame inte shemna sel do delako agarbu biasiske eno gingalle okas ni samo nunga me evangela gine evangelo ko tamme abena mo Yesu Kristo la gena bubia agarbu bi kidgina senike gine fano ko alle anno ko tare no koske sabata asla gala o ko bangeni keno koske wana gina annan shas kanola asaro ini annas kisha Inna banjelena andananti ke mantia inna banjelena ife kedama aba Aisha otta ertrankin ho kolomala inna somo oni bige so ko bingoke asaro ini annas kisha weno kunamme shire lamme shimal balnok simala mai ko linkin dedelle oke mishkala to puska soski mai dana suna songam tagam posim megin gogot fale nani ke ta kunama ain kol gogot fale noski Leka Yesu Kristo mnafanya soma. Diana kimya buko.
Yesu Kristo haidu kwa sana fali kwa mala kushiti anke nabii haidu asini mimi biki dedo kiaba unu ko bini dalengwa nak danga medita amesa Yesu medahana alem ti asasa nan dita noluk shabab na tekemis imbikin bima no na nena si henuna na mahena nas no daganna so na daganna so ma shirma baye kinna ku tagenne kena ashirin baye o shaganke asra wayni annas kisha Yesu kipinkike inno kunamme atile shirela wa ummalelana tabil gaski kai gasumma mantia tabil gaski so bis makoke na kina samena na mayes mai nabinna kino gogot falel nene kita kuna sasa na mayes wa ummalazi na sasa ma osoge koshwa Yesu kipinkika dirto kasi kin daganna so na masuga bisa dagat kaso stawi me kalas dagat kaso andena siri kunis abandana keana hawalta gero si ko alle fala alle bugo si daganna soge osoge waski shaga shirke tu sab Yesus getano oyno gunamme atbus badaran nanti ke mantia arta na sanna fali ni ditta gogo dinga fala binana tuleda mante tuledana komandane kinike wona bu apollo ko kala angudi ka kime kakinoa koddima paulo wake de manta sukata masa paulo wake de mana tasukata bukunada wana bu enenu wake de mana tasukata bukunada kishatama amen amen hallelujah amen kata bushkud kisha abaya bushkud koya paulo philip ko wake de manta ko ashir mabaya paulo si amen ya amen wako waki wala paulo wake de mana tamma paulo shaskin tarike na kasa shaskin mina kibingi shaskin tamma ena abale amerika bakat kuminga sobanna amerika le noya amerika tadre wake de mana ta lekka ashir mabaya amerika ko ya de mana ta abna kumni manna nen amen wow no to konike ke ga haro de ka ke yana haro nana ska ke ya lekka ko shota le ko shi mashir mala ko sungam metama ko yana da de gitin nogi ummi asimme suba innek biagona mena kasna deya kamala abdita subomme wala busuka listete lat ke kidaya ganiya lekka tam en penganunwa kalas en fedeya ashir mbay tikke en tigemi shana en fedeya ashir mbay tikke paulo e pesu ko manako sosenendo ko kosu mashir meske ko sosenendo ko shako farke inka paulo pesko ko tikke di matriske akkoso ko shake tama paulo yikuda ngawro esi ani inko yanasi giro bnimme paulo si e peso ko shotta ki feki danasi elle kolamme wana kagadin gogo da follower kafalin gogo da follower ummi azimme ya ashir mase kanna ke ashir mase na fot ka kanasi gina ab hena mo ashir mase ko me banjelo amme hena mo amana awriya ko me banjelo gogo da fala amano profeta mindamanya gonina bu e bobbu yesu ni bindikana na leka auria shuke alikuwa ni bindikana na angade profeta bu koma auki e de selle bu manya shaki e bomo ibinki kitona ta auria bu pesmo ko angade kitona tawdia ko tello kalko tawdia angade ko shana gin gogo da falo ke dia bayan danot ko namme gin tama artakar to ka gogo da fala ka wige gogo da fala me samo dinwa tama kaudano gogo da fala bummo ko ete saura buna ashir mbaye gura buna akeda buna yesu bina ka artakar ti shamwa tama ne baye no ko namme faishe ide sa na ma som sam sabta si kaudana ashir me gudurta na ma som sabta si ka gurana gin gogo shamwa we namme kide kuya badal qur'an skimini noa ashir minuguram sabata simme kide ku yabadar ko latanoa nibinni kam gogo da falo ada ena nibinni kam gogo da falo same kife gidana sin sasa no alle wena alle ya ashir me ka gurana ashir me manye femonanti ka bonyo dangalarte bat wena bumme ko fe gidana auri kitiki imbi kituski binki kamwa leka aman no dugo nike sellasi youtube onim dugo binko kana ka kishana asara wene annas kisha wana bukomanda ngaura
انه اللي شاك سامون كني فيك دانا سي اين بنين دادنو سمالي بوينت لا النورا لغودا النورا لغودا فانك يا ايدي سورا اللي بالفان مي مسما فانك يا دمان ان اللي بالفان ما انت اشير مسوي لا اشير مسوي مكشيشه اشير مسه مكشيشه بوكا كوالومي مكشيشه كوالون دي دمدوكا وانا باولو Corinto agare siko eme attile ashir mase artakarte kinna gomo eme attile de damade ndesmoa ella simme yomo gogo da falo asi damade koleki ashir mase la niatia makshisha ko bachke makshisha la kaskaso In almost one, dambe kafara. Makishisho la tenke darma. Ay, me darma iniyo ka man sa ilan mo katago. Daniel ko si binna. Dani ola kolfas beseli dona. Onu işe kaskısın da tamam Daniel. No. Egidip ingal kulu kut kida ki. Ben angal kalugod na si. Ya. Okas ko ano ka? Ele. Ukiyo ana ba nilu chigas kidan ko ina mo. Phone na suma. Ya Daniel ide kwa kimala kumukante. Wow, lugon ke, ikas ki ko ke. Ya, Connection ni de ko goskuma. Na mesho dia na. amen wana paninanga maida komalda ngaru shananno komalda dagadine ves dagarna songe nam sabatasni maida asar wayni annas kisha wana anna nasi na nauda mena tawkin samoti na au paulo ibinki kama kakki fedikelle ka fekdana si ay kamnin nus mamantia ay kamnin dad nus malle kana ala annaura godda annaura linkita godingino annaura godino goddo wana bu ezekiel shabsa le kontbare ella ngi shabnas bare ko si molle ka gidangam ezekiel shabsa le kontbare ella ngi shabnas bare ta ko si male bu bina gidangam laweto ko ma gashiki fiteti toma sasa na gidangam ko ma gashiki fiteti tom kolun daggo mata kakoke wana bu tama ina usanuna ausadoa ella simme fiteti ita ka urfa la usanuna de sanea fiteti ita ka urfa la usanuna si sanea wena kishama kishaya au sadeya au to bokni takni bu badali bi kishanga au mesareti tauki man tulidi tinidiro bu ite bush kusunga ginin ka e kator godimaye amana kristo ka furka shamu ko koe wana bokoti chanda dame tama kata mitoa au sat ka ulanda kata mito ay kamnin dadino au zat ka ulanda da mesareti lusha bloketi lusha seni ka khomana lush ki shanda da wana bakeske koma kashiki fiteti toma kolun daggo mutka koke ito to kokumin koluna agudda da e okumallemu biya ite ki shaki inka fiteti to atta kimana buko biya ite ki shama ambos ki shama kogalasi
enano kosuno ko realasi si osame yako kosu kishama ite kishama ambos kishama uya itorim katot ke jike bioma fiteti ito mati ka gadif katan kimbu fesi fiteta tallom ti ka gadif katallemu ke jike koma arante min shunda katallemu ko simo ko sei do mamu ishat kaul ka jike no kuna sila kan ki lawaito sasa nafana songoma wana ite kishama sumatatoa ite kishama sumatatoa leka ite kishamwa aishino kosse hesuna ite kisham data ensi kone ammite ya جدا حكيم أمبي كنا خصوص قوم مسان كده كأسمك شيء كونه بعنا كبنينا بعنا كتول يا وده كتة كأسمك شيء وانا له كنا باين شالا كنونوا وانا إنني نام بداية توا إنني نام كدوسو توا إنني نام ويني توا كوري على أكتة كوشاما وسامي كشودي تا وسامومه أكتة أمبون كوشاموه نيتولونا سين كوكلودي كموه okoske inna anin kiniti kenda do wini odiala en ko kide ya okute ko shame ni tolona sham sabatasi wena bu akeske ne kena fedok veski tolla tamejima fedok veska ikminno aniski auriaske ole mechem megde ya fash mebin sham sabatasi aurella monotiki aura mignaso anidgada ingata biyo atta seges kimala biyo mindeski kama mantia waga breski asika keski atile ite kishamasi nusuna si atile fana kini manida una aniske atile doga bu komanda inka waski shake kosuki shake ne kena udana si feske tama unuwaski shaki ununkin koshaku limela wenyo dikinamma idegi shano ke okola shema ke omeko inamma ke henko inamma ke ununkin shuko itenanda amri ko inamma biwa shuka kishake inkalle unusegeski anneto kosmu goddo abu atile annasi fayaski ismala segedas mabu I namala be ganangam besmala ayya atile anida smabu waski shake wasunu akalla waski shamala leka aikin keso ununkin kishama biwankin biwa ilukus gosmo agwe leka ite ambos kishama unu waski shaki isas gosmala uni kitollo ay okute ko shamwa ite kishama kitollo gosmala shuko koino koinamme biwa si kokala ora tikamala olena kuskamala so bahar achas sisa buasma kani jingyana niske kanima badal ke kala kusuna gin uni ikima wala kite ki kosu ki shaki ima biwa waina telu kusumala unu waski shama biwa iki ingata ite shama amboba telu kusumala waini odu ko itikes isko shi koina moe isha ko binkes ketama koriala sisibia kinona si sho summe elowa uniki lukuso fesu monki fesu mabuko ele ukurate no kopinke amen amen ele ukurate no kopinke tamida bu fenkele eliye ummi asimme eliye atile wanankin elowa sisi durfwa sada siske enankin kejini biwa enenikini biwa eneniki lukunu biwa wala biya jinse barmi koskumsi waski shama biya auki iteki peski jime biyana biwa kaskal gas gosumtate lan koski wana bu ene wanni shama biyena ene wanni sham biwa wen iteki shama amni du koina moita niki lukungonia ashiye okola shayana ashiye okuyana ashiye na sakarana na nafo sunimi yana ene niki lukun nishon ene wanni shamu abu niki lukun nishon biwa unu woinyo kibok shon unsi woinyo tam kibok shona kesi woinyo kishaki shona ashi okola shema nafo sunin ko ene ana kesi nafini kishaki shona ununkin fesma ene lisana masana unisinana
wana bu awriya la godi awriya wat ka shaikna ide nakko di bedan nasi atile be nasanangam beta pedok fenki annaur yesu nabi nakatabu pedok fenki agaram bonolame annasi I nasanangam be nakko di be paulo ko arabia sugastesko arabia suka gaskes ke feski iki olenki waski shako ke galle satte wada goske unu galle satte ke escuda mabume I so ay atile galle lo gosi isman kishana suna gina atile galle satte gosmala elamme ekkanan dam goski sham suqiyat kite ko ki Jerusalem na ke fake yeni kanani temmes anding mi shama yakob log na itgiditas wana kin feski shame banjelowa tamma takime to ko kanani henike Amen. wana bu wani shaka nik fenune banjelowa kosheretana Yesu Kristo bukina nangi henike asaro ini annas kisha data artikati kakusas ke kopin nanike nan kisha neki macem mekusimo agidda phone laptop yat kone meshurangi henike telefone kisha telefone yat kone meshurangi henike asaro ini annas kisha aman not gon ke daganna songa mekki fe munga nangi henike tama mekki fe munwa makos ke tabu fe munamme ashi matak machine damme Apollo ko amaranda ko kushotala Corinto ko koskona kushotte salleda ella adultery auki awano ko gamu kushodita ella furtu kushodita ella inga saina goki ingo leko amarako efeso anano Apollo amarako wena kiki fesuma tamma kabu biasi naka kifeding henike tamma ki zero kin kashaki date samon no binko kamo ay be say kibelawanki fenunasi daga naso henike asaro ini annas kisha wana bubinge ski gaidi mabu batla weta sono suna bubinge gaidi mabu one eshura nangi henike one eshura asaro ini annas kisha aman no dugo nike jesu nazreta kidala abba ashir mesel mabal mashamem ko wana aure makki lagang ertra sina apa mau sima sukang elana wini ungoma muwage elana itang igdalana tugulang elana wana ibishika kanga demuko ena fayangon mena aba fayangon mena naudu gona mena nashana ko tana Jesu kita takangon ke aba wana tamma anga tapu tamma bina anga tapu tamma wino anga tapu aba Paulo shukoa Kristo nakko alake semua tamma Jesu Nazareta kitala Kristo ko kalomo wini otam pesuma Jesu kita shuki alkina takaneke tamma wadena intangata tamma wadena plania sellasina namninga mko sellasina na fake tangino suma sellasi Kristo nana kongino suma wini oda Kristo kitala awadena manifest sha Jesu kitala abankatina ababu bisholma amanat ni shama anna illa simme abale ka akidama evangelia ria luba askia bala tunda ko banazanda randus kaba loksotia bata sunderi bana kala la zandia bola Jesu kidala amana bunaudu ko ke ime okumi madagasa leka gogo to faline me ime okumi minda leka sukas barkat kishame abba wanne ke dusa abba kona ngade kunam ko shirangda subishiana anguda ko Shemnas baro ko e ko laga ko feke dam ko kala wana na ngudena ko sher ki feke dam ko shera Yusuf takangon ke wana apankatina ababarkatina bubi shonma asarana ko gotane sifisha leka wana abana tam ko tikambe abaile utikammebe leka ko sheras barkat ko sha pembe o sha tam wana abba hedan shame wana hedi kisha na bubi wana nisam kasom Kristo kidala amni dangal woini mame angkate al woini mame ribana la kabanda lendo no zatabura bala kia bawasa Jesu kidala daga ngoni ke wana aba haleluya riba baba haleluya haleluya haikalle ikasfe munim koduno aba haleluya nikasfe nke haikalle nabulo semmeno mahatemo yammeno lekka gir mahatem kola manna mayna masarna so ko wanna abba ay kalle ke tamani okse ko shammeno lekka tamma mahatem ko se kola madamana bat furti gudday be wanna
La tegemmegina hallelujah. Bet furti gudde nanti kon amsa patas. Rika dala banda. Bet furti gudda be. Ita tagamambe. Jesu ki dar dagamboni ke wanna. Abba mahatem ko kose kola ma zare hallelujah. Bi Yesus igafak. Jesu ki dar wekes ki shatamma. Abba hallelujah. Shan ko ni on mekas kale banjela muya. Aman no dikol ki shautam ko gogoda. Sudusa ko namme evangela muya sudusa. Sullum tammele evangela muya sulluma. Osamangete matumme mala evangela miya hallelujah. Wini uta. Geta hoy. Asroin annas kisha hallelujah. Tamme evangela. Osamangene bufesu wana. Appala gama fike danwa wana. Tamane mabal mashana mko Kristo bufedi kisha wana. Ankate afedi kisha tamma. Jesu Nazareta kidala. Abba hallelujah. Darmen di shibabine kupente toshime. Anna makit nangen ke Jesu kidala. Nabu behedang ishame. Hedi kisha hallelujah. Amen. Amen. Kanda. Wala kanda ko sumchiya. Ya, lawete menne ya. Asi kishana tamasi. Asarwini annas kisha. Ay lawete menne ya. Ko sasa mankoshi ya ashoding yene ke. Fogana mankoshi urfulu shabu. Asune yene ke. Farde mes nasok mantia. Meksibe. Ya nameshodi. Teddy. Men angni tikabe. Hello, ko tingo sibna. Ya, anda faz contigo, anda lá ainda. Tani tere ko tikami. Maido anna when you the big show din an hen ke. No kushiya. Teddy. Aha. No kusban. Ya, nakoski. Men ang maido ko tingo skele. Kosho.